Pinyara babirotang ton penarjoitha. Pirthelong monira jethe malom so phanchot. Hun melana sonsi malom so por kibin thi pen ke prai thuda sonsi monira jethe nangman. La sonda taxi nilip jokheola hawaralong kedo sangti langso sarthi ingtia romekar sing ingtia chor Kareng Mily Teronpi kedamtang arko ini phai kethom aningwe por phai kri simalom keso penajok bangso pirthe lapen asormar adonarap lapen rong isia phanchi utekangsi chomrong mi chedam joilo. La sojo kedamtang arko ini phai ner cap arni labangso pirthe pen che odet penapi nithom kechok arni ahem asormar atum aning dukpen kachimo sai kedeng padopon. Kareng Mily Teronpi reng tik an munit kithi ke jangalong Charhepi mate lunse piasai si klembom. Lapen penangan aning kan pen rasinja soarlo songalong kurupi arpusetami klembom lo. Lapen penangan rong isia kiduk kisungalong setami kacerap ceto dun pikabang pilo. Bonta kisu kacholong lok penajok amethang ahemarit asormar adonarap kedoan atuma phanchi utikangsi chomrong me chedam julo. Laso ajok asopo aklengsi horen ingtisitami amethang apaya raji mumang puthot bangso pirthelong jetheglong lilu bu penajok rong isila pen donrap kedoan atuma phanpang rumsi ning dukpen kachikimo sai dengponlo. News Desk report, Karbi Anglong Live.